Bore da bawb ohonych chi. Hyfryd cael eich cwmni chi. Mae'n ddrwg gen i dorri ar draws eich sgyrsiau diwiog a chynnes. Ond mae hynny rhan o'r reswm pam bod ni'n dod at yn gilydd ydy, mwyn cymdeithasu a gwybod beth sydd yn digwydd. Braf cael eich cwmni chi i gyd, a da ni'n croesawu Andrew ata ni, yr holl ffordd o Lundain. Mae wedi dod yn arbennig, a mae o'n hoff iawn o fynd i Angor yn y prynhawn. A chroeso mawr i bawb ohonych chi. Cyhoeddiadau yn fyr pnawn ma am 3 Capel y Methodistiaid. Bydda ni'n edrych ar lyfr y pregethwr am y tro olaf tro yma, hefo'r seithfed bregeth. A mae wedi bod yn frwydr i baratoi ar llyfr y pregethwr. Os newch chi droi iddo fo, newch chi weld pam heriol iawn. Angor Grangetown am 4 o'r gloch yng Nghapel B Church. Nos Lun, mae yna bwyllgor gwaith cwr chwarter Undeb yr Annibynwyr ar Zoom, hanner awr wedi 6, hanner awr di 7 cwr gweddi yng Nghapel y Methodistiaid ac ar Zoom. Yna dydd Mawrth yn y bore, cylch yng Nghaffi Roundabout. Groeso i bawb ymuno hefo ni coffi, cacen a chymdeithas am ryw awr bach gyda'n gilydd. Y gornel glud yn gweini bwyd i'r rhai hynny sydd yn ymuno hefo ni. A mae Ann, Liz a Joy yn rhan o dîm Ebenezer dydd Mercher. Wedyn mynd i'r Sul nesa, y 10 ar 20 o Dachwedd, a fyddwn ni'n croesawu pregethwr gwadd John Roberts, BBC, am 10 y bore a 3 yr hwyr. A'r Sul nesa ydy Sul cyntaf yr Advent. Mae hwnna wedi dod yn gyflym i'n plith ni, anhygoel. 2 gyhoeddiad arall, mae ffrindiau bach, cylch gofalwyr a'i plant bychan yn cychwyn ar yr 1 o Ragfyr, am hanner awr wedi 9 yng Nghapel y Methodistiaid, a hwn yn brosiect newydd ganddo ni, o dan arweinydd y prosiect Rachel Jones. Felly, bydda ni gwerthfawrogi'ch gweddiau chi ynglyn â'r gwaith pwysig yma i gysylltu hefo teuluoedd a phlant newydd yn y gymuned. A petasach chi fodlon bod yn rhan o rota helpu, rhowch eich enw unai i Rachel neu i fi. Os allwch chi wneud un waith mewn 3 mis, mi fysa bob cyfraniad yn help. Dyna'r ail beth ydy, mae yna noson torchau ar y 5 o Ragfyr yng Nghapel y Methodistiaid o dan arweiniad Bethan, neu hi sy'n trefnu. Mi fydd Sian yn helpu efo gwneud torcha. Os na le ar ôl, Bethan? Tadio'n llawn. Mae yna chydig o lefydd ar ôl os ydych chi eisiau dod i wneud torch o didog nadoligaidd ar gyfer tymor yr Advent ac ar gyfer y Nadolig. Rhowch eich enw neu'ch enwa, neu os oes gennych chi deulu i ddod hefo chi i Bethan. Mae'n noson hwyliog a chreadigol. Diolch am y bocsys Operation Christmas Child. Maen nhw wedi mynd ar eu trafals i ddod â gwen i wynebau plant ar hyd a lled y byd. Ymarfer canu, mae yna carol plygain i'r meibion, da ni eisiau mynd dros honno. Bydda ni'n ei chanu hi ar fore dydd Sul 14 o Ragfyr. Mae'n un bach syml, efo digon o fynd ynddi hi, a mae yna garol i'r menywod hefyd. Mae gennau gopi yn y fan yma i chi. Tua Bethlem Dref, sa'n braf cael parti cymysg neu menywod i ddod at ei gilydd hefyd, i ganu bore Sul 14 o Ragfyr. Da ni yn llongyfarch y rhai hynny fi o'n yr Wylger Dant, a mae yna national winner yn y fan yma. Bethan Hayes. Hefo cor cana, ac os ydych chi dwi'n cofio nes i sôn Sul dwythau, peidio dim ots. Fedrwch chi weld y parti shanty
morwrol yn canu. Ac oedd yn hyfryd i gweld nhw. Oherwydd ar clic S4C, dal i fyny, mae'r gan yn y fan yna a'r perfformiad buddigol. Felly hyfryd cael dathlu yn diwylliant yn yr wyl gerdd dant. A dyna fo, Arfon, wyt ti eisiau dweud croeso i Arfon nôl o'r aeth? Wedi gweld rhyfeddodau yr eithriaid yn y fan honno? O do, a Richard. O'n i'n gweld Richard. Arfon a Rachel, diolch un o'n. Partneriau. Dwi wedi dewis Salm 139. Weithiau mae Duw yn teimlo'n bell oddi wrtha ni, dydan. Bod Duw ar drai ar orwel pell dyfynu bardd. Ond mae'r Salm 139 yn dweud, cofiwch bod Duw yn agos atach chi bob amser. Dydy o ddim yn y nefoedd yn unig. A mae'r salm yma mor bersonol, da chi bod, mae Duw wrth eich ymyl chi. A mae yna rhywbeth bendigedig a brawychus yn y salm yr un pryd. A weithiau wrth feddwl am Dduw, mae Duw yn bendigedig ac yn brawychus. A o'n i'n meddwl sa'n ni darllen yr 6 adnod yma hefo'n gilydd. O arglwydd rwy ti'n farchwilio i ac yn gwybod popeth amdana i. Ti'n gwybod pryd dwi'n eistedd ac yn codi. Ti'n gwybod beth sydd ar fy meddwl i o beth. Ti'n cadw golwg arna i'n teithio ac yn gorffwys. Yn wir, ti'n gwybod am bopeth dwi'n wneud. Ti'n gwybod beth dwi'n mynd i'w ddweud cyn i mi agor fy ngheg arglwydd. Rwy ti yna o mlaen i a'r tu ôl i mi. Mae dy law di arna i'm hamddiffyn. Ti'n gwybod popeth amdana i. Mae tu hwnt i mi. Mae'n ddirgelwch llwyr. Mae'n ormod i mi ei ddeall. A mae'r salm yna'n hyfryd oherwydd mae'n gwneud ni'n ymwybodol bod Duw yn agos ata ni. Ac nad yda ni beth angen teimlo yn unig, neu bod Duw wedi anghofio amdana ni yn yn bywyd. Oherwydd mae Duw yn llond pob lle, yn bresennol ym mhob man. Ac i radda, darn brawychus ydy bod Duw yn gwybod bob dim da ni'n ei wneud, pan da ni'n codi ac yn eistedd, bod o'n gwybod yn geiriau, bod o'n gwybod yn meddylia. A mae rhaid ni fod yn ymwybodol bod ni'n byw yn presenoldeb Duw. Bob amser. Mae'n fendigedig. Ac eto mae o yn frawychus. Gawn ni weddio. Dad Nefol mor hyfryd ydi cael cyfarfod hefo'n gilydd ar fora dydd Sul. Diolch fod ysbryd i wedi'n cymell ni i ddod yma ar fora gaeafol o Dachwedd. Neu di'n helpu ni drwy'r ysbryd glân i daddoli di mewn ffordd ystyriol. I feddwl amdana ti ac am dagosatrwydd ti ag ata ni. Duw sydd yn ymwneud â greadigaeth enfawr wyt ti. Duw sydd gyda dy bobl a chyda dy greaduriaid. Boed ni deimlo y gwres yr agosatrwydd hwnna y bore yma. Mi wyt ti yma. Mi wyt ti gyda ni. Mi wyt ti'n ymbendeithio ni. Mi wyt ti'n yn tywys ni. Yn hysbrydoli ni. Dwi'n yn gwybod be oedd yn cyflwr ni'n dod i'r gwasanaeth. Ond gad i ni adael y gwasanaeth y bore yma am 11 wedi cael y newid gen ti. Bod ni wedi dysgu o dair, bod ni wedi sylweddoli pethau wrth daddoli di, oherwydd mi wyt ti mewn oedfa, derbyn yn clod ni ac yn dysgu pethau pwysig i ni. Addolwn di, addolwn yr arglwydd Iesu Grist, a molianwn di gyda'n gilydd. Bendithiau'r cynulleidfaoedd i gyd, ledled y byd sydd yn moliannu, a dyrod y law ar dy bobl. Mwyn dy deyrnas, yn enw Iesu Grist. Amen. Arfon a Rachel,
Neu Rachel a Garfon. Diolch taid. Watcha ni. Da ni wedi canu hon o'r blaen, a mae'n syml iawn i'w dysgu. Oedden ni'n darllen y salm neu rwan, a chi'n bod yn elfen fel oedd Alun yn dweud o ddychryn yn ni, bod Duw yn gwybod bob peth amdano ni, beth sy'n mynd trwy meddyliau ni a bob peth. Ond elfen o ddiogelwch hefyd, a'r mynegiant mwyaf perffaith cyflawn o ofal a diogelwch Duw ydy'r groes, wrth gwrs, a berth Iesu Grist drosodd ni. A can am yr aberth yna a'r Calfari ydy hon. Nawn ni chwarae jyst trwy pennill, a wedyn gewch chi sefyll a dod I mewn. Rhyfeddu at dy gariad tuag ato ni yn Iesu Grist. A da ni yn gweddio o wybod dy fod ti o'r salmen
gwybod pob dim amdano ni, da ni'n gweddio byddu di trwy'r ysbryd glân yn galluogi ni i fyw mewn ffordd sydd yn deilwng. Fedrwn ni'n wneud o'n yn erth yn hynny, ond helpia ni i fyw mewn ffordd sydd yn adlewyrchu cariad a chyfiawnder a daioni Crist yn bywydau o ddydd i ddydd. Da ni'n gofyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch yn fawr. Hyfryd iawn. Mwyara, sôn am un neu ddau o bethau. Pe tasach chi eisiau sôn am ryw elusen neu rhywbeth da chi'n ei gefnogi, mae yna groeso i chi bod yn rhan o'r mwyara. So chi'n deitha fi, swn i'n licio ti sôn am, neu gai sôn am y peth yma sy'n agos at ynghalon ni a dwi yn ei gefnogi. Oherwydd dwi'n gwybod bod ni gyd yn cefnogi elusennau gwahanol a gweithgareddau gwahanol. A da ni'n hoffi clywed am y pethau yma. Felly rhannwch efo ni, fel bod ni'n gwybod beth sydd ar eich calon chi, am bod ni'n gallu cefnogi chi yn y pethau amrywiol da chi'n ei wneud. Y peth cyntaf ydy bod yna 3 jar o pickles, nionod pickle blasus yn y cefn y fanna, ar werth bydd y Samariaid. Da ni'n diolch i Dei am biclo, mae di bod mewn dipyn o bicl yn ddiweddar. O mater arall di hynny, Dei. Ond maen nhw ar werth ar diwedd. A dwi'n meddwl bod ni'n codi 10 pint. Maen nhw mor flasus. Ges i yn poteliad y Sul dwytha. Y flwyddyn dwytha, mae'n mynd at y Samariaid. Da chi bod y gwaith pwysig yma sydd yn cael ei gyflawni yn cymuned ni. Wedyn yr ail beth, a dim ond 2 beth. Dwi'n gwybod os da chi'n cael golwg, lle? Fyddai'n cael golwg o'r post ar Albany Road. Ac o'n erthigol gan Hugh Onllwyn yr wythnos dwytha yma am erlyd Cristnogion ac Iddewon yn Affrica a'r Dwyrain Canol. A mae o'n rhoi ystadegau ar fater sydd yn bryder i ni. Oherwydd mae Cristnogion ac Iddewon a phobl o grefyddau eraill yn cael eu herlyd yn y byd yma, yn y Dwyrain Canol ac mewn gwledydd yn Asia ac yn Affrica. Enghraifft, mae Onllwyn yn dweud, yn Nigeria, mae grwpiau megis Boko Haram a milisiaid Fulani wedi lladd dros 62,000 o Gristnogion ers 2000. Ers 1975, fe laddwyd o leiaf 100,000 o Gristnogion yn Nigeria oherwydd ei ffydd. Oherwydd bod nhw'n gwneud hyn. Oherwydd bod nhw'n dod at ei gilydd yn enw Iesu Grist. A mae rhai cymdeithasau'n gweld hyn fel bygythiad i'w awdurdod nhw. Yn y Dwyrain Canol, cynhaliodd y wladwriaeth Islamaidd, ISIS, hil-haddiad, genocide, rhwng 2014 ac 2017. Lladdwyd dros 1,200 o Gristnogion yn Irac ac Iran. Yn Irac, cwmpodd y boblogaeth Gristnogol o 1.5 miliwn yn 2002 i lai na 150,000 heddiw. Cwymp o 90%. Hyd at heddiw yn Nigeria, fe ddinistriwyd tua 100 o eglwysi bob mis. Diolch yn rhoi amserlen i hynny, ond 100 o eglwysi bob mis yn cael ei dinistrio a'i tynnu lawr. Mae mwy na 18,000 o eglwysi wedi llosgi neu difrodi ers 2009. Ar draws Affrica a'r Dwyrain Canol, mae o leiaf 25,000 o eglwysi a dwsinau o synagogau Iddewig wedi ei dinistrio ers 1975. A mae'n cloi, allwn ni ddarllen mwy, ond dwi ddim. Mae'n bwysig yn bod yn sylweddoli bod hyn yn digwydd, tra hefyd yn galw am warchod Cristnogion ac Iddewon y byd. Di hwn ddim yn dod ar News at 10. Di hwn ddim o unrhyw ddiddordeb i'r cyfryngau Ewropeaidd. Bod Cristnogion ac Iddewon a Hindwyaid yn cael eu camdrin a'u lladd oherwydd ei ffydd. Os dyn nhw'n gwneud, nawn ni wneud, a nawn ni rannu hefo'n gilydd
Dioddefaint mae yn brodyr a'n chwiorydd ni yn ei wynebu. A da ni'n meddwl am y Cristnogion hynny, chwiorydd a brodyr sydd yn cael eu lladd am sefyll dros Iesu Grist. Ac yn drist iawn, da chi'n gwybod, mae eithafwyr Mwslemaidd yn gwneud hyn. Mae yna Mwslemiaid heddychlon a hyfryd a charedig. Da ni'n gwybod hyn. Ond mae yna Mwslemiaid eithriadol o eithafol hefyd. Ac wrth gwrs, os da chi wedi darllen y Coran, mae yna adnodau ynglyn â Christnogion ac Iddewon sydd ddim yn credu yn Ala trwy fohametaniaeth. Felly, na ni feddwl am hynny. Mae yna ddwy elusen, Barnabas Trust a Open Doors. Allwch chi fynd i'r wefan a gweld maen nhw'n adrodd am hanesion Cristnogion yn arbennig sydd yn wynebu erledigaeth. Rwan, tan ni weddio hefo'n gilydd, a wedyn ni adrodd gweddi yr arglwydd. Rhywbeth arbennig ar eich meddyliau chi bore yma? Mae'n ddwrnod syniadfennol ydy Ukraine ac o bosib yn Ewrop gyda trafodaethau Geneva heddiw. Okay. A wedi am datrysiad bydd yn gwarchod pobl Ukraine ac hefyd datrysiad bydd yn hwystro rhyfel bosib yn Ewrop. Do'n i ddim yn sylweddoli hynny, ddweud y gwir, ond diolch i ti. Unrhyw beth arall ar y meddyliau ni bore yma? Mae'n blant ysgol yn cael ei herwygio hefyd oes. Oes. Diolch i chi gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, da ni eisiau diolch i ti am gael bod yma bore yma'n daddoli di. Nid lwc na hap a damwain ydy'r rheswm bod ni yma. Ond mi wyt ti drwy'r ysbryd am resymau arbennig wedi dod â ni at yn gilydd. Ac oherwydd hynny, da ni'n sylweddoli fod pob gwasanaeth fel hwn yn arbennig. Mae dy bresenoldeb di yma, ti'n galw dy pobl dy deyrnas yn hyd i ddatgan ac i addoli denw, i ddatgan y newyddion da yn yr arglwydd Iesu Grist, i adeiladu yn gilydd yn y ffydd, ac hefyd i weddio yn gyson dros y byd, dros yr eglwys Gristnogol, a thros anghenion mawr dynoliaeth yn dyddiau ni. Siarad gyda ni drwy dair. Da ni'n gwybod beth sy'n nghalon a'n gilydd, ond ti'n gwybod beth sydd yng nghalon bob un ohona ni y bore yma. Wyt ti'n gwybod beth ydy'n geiriau cyn i ni siarad nhw. Wyt ti'n gwybod meddyliau sydd yn guddiedig yn ymenydd. Ac felly mi wyt ti'n gallu gweinidogaethu a delio hefo ni mewn ffordd arbennig mewn oedfa fel hon. Ti'n gwybod beth di'n hangen ni, yr hyn sydd yn gwneud ni yn hapus heddiw, a'r pethau hynny sydd yn pwyso arna ni ac yn gwneud ni'n drist. Os oes na unrhyw un ohona ni dan bwysa, yn teimlo stres heddiw ar wythnos hon, arglwydd wneud i fod yn arbennig o agos atyn nhw. Y byddan nhw'n profi bendith yr addoliad, yn profi dylanwad yr ysbryd glân, ac yn clywed drwy dair bod gen ti neges ar gyfer bob unigolyn. Wrth i ni roi yr amser yma o'r neilltu i dygeisio di, mi ofynnwn y byddi di o dad yn nesau mewn ffordd sbesial ata ni y bore yma.
Fe ofyn nhw'n hefyd y bydd ysbryd i yn rhoi gweddiau penodol yn calonna ni. Y gweddiau hynny rwy ti am i ni ei gweddio y bore hwn. Oherwydd mae yna gymaint o bethau gallwn ni weddio amdanyn nhw. Gymaint o angen, gymaint o erchylltera, gymaint o destun addoliad yn byd ni. Ond mae ysbryd i yn pwnio ni ac yn tywys ni bob oedfa i gyfeiriad arbennig dy ewyllus a dy deyrnas di dy hun. Da ni'n meddwl am sefyllfa'r eglwysi yma yng Nghymru ar hyn o bryd, ac yn gofyn am adnewyddiad. Da ni'n teimlo bod pethau yn newid yn raddol yn cyfnod ni. Ond da ni eisiau dy deyrnas di gael ei adeiladu mewn ffordd egnïol a bywiog yn ystod y cyfnod nesaf yma. Y bydd hen gynulleidfaoedd yn cael ei adnewyddu hefo bywyd newydd. Y bydd pobl sydd wedi bod yn ansicr pa gyfeiriad i'w gymryd fel cynulleidfaoedd yn profi arweiniad clir drwy doleuni di. Adnewydda ni yn Ebenezer ac yn Angor, adnewyddad eglwysi ar hyd a lled Cymru o bob enwad, fel yn bod ni gyda'n gilydd yn tystio yn effeithiol i ddefengil ryfeddol di. Ac wrth weddio dros da ni yn hunan, da ni'n meddwl am yn cyd Gristnogion sy'n cael ei herlyd am ddod yn hyd o wythnos i wythnos. Am yr hyn sydd yn digwydd yn Nigeria a'r bobl sydd yn cael eu camdrin gan eithafwyr drwg sydd yn credu bod nhw'n gweithredu'n gyfiawn, ond sydd mewn gwirionedd yn gweithredu yn anghyfiawn ac yn llawn dichell. Amddiffyn dy bobl ar hyd a lled y byd, amddiffyn y Cristnogion hynny sydd y bore yma, ofn wrth iddyn nhw ddod at ei gilydd. Dyroedden nhw ddewnder, dyroedden nhw amynedd, fel i fod nhw'n ymateb yn Gristnogol i'r hyn sydd yn digwydd iddynt. Da ni'n cofio hefyd am y trafodaethau yma sydd yn digwydd yn Genefa heddiw, a bod o ddydd tyngedfennol ar gyfer heddwch ac yn arbennig heddwch yn Ukraine. Mae'n sefyllfa mor ddyrus a chymleth, ond eto da ni'n gwybod nad gwrthdaro a lladd ydy dewyllus di, ond cydweithio a harmoni a heddwch rhwng pobl a'i gilydd, ac weddiwn am heddwch rhwng cenhedloedd y byd, yn Ukraine ac yn Gaza, a deled y deyrnas di i galonnau arweinyddion. Cofion am y plant hefyd. Da ni gweddio dros blant a phobl ifanc cenedl y Cymru. Ac yn gofyn y byddi di yn ei gwarchod nhw rhag dylanwadau drwg sydd o gwmpas ar hyn o bryd. Cyflwynwn rieni sydd yn magu a meithrin ei plant ac yn gwynebu heriau 2025. Ac fe weddiwn y bydda ni fel eglwys yn gallu darparu ar gyfer plant a phobl ifanc uwch newydd ffrindiau bach bydd yn cychwyn mewn pythefnos. Dyro dyfendus ar y bwriad tyrd a theuluoedd i fod yn rhan o'r gweithgarwch fel yn bod ni'n gallu gwasanaethu ein cymuned. Ac wrth gofio am yr ifanc a'r plant, fe gofion hefyd am yr henoed. Rhai hynny sydd mewn oedran mawr o fewn ein cymdeithas. Rhai hynny sydd yn sal, sydd yn teimlo yn unig, sydd yn teimlo yn isel arglwydd. Da ni'n meddwl am yr henoed o fewn i gynulleidfa Ebenezer. Dyro'r egni i ni, y rhai sydd yn iau, i weini arnyn nhw, i gysylltu, i ymestyn ac i wasanaethu. A da ni'n cofio am yn teuluoedd ym mhob man. Mae ganddo ni deuluoedd sydd yn byw yn agos ata ni. Mae ganddo ni deuluoedd ar hyd a lled y byd bore yma. Da ni'n eu cyflwyno nhw yn enw Iesu Grist, a'n dysgodd i weddio gan ddweud ein tad yn nefoedd. Sancteiddio'r enw.
Gwneud dewis ar y ddaear fel yn hyn. Droi ni heddiw i barod byddiol, a maddau i ni ein trosedau, fel yn ni wedi maddau a'r trosedol yn heddiw. A phai cadw ein hwnnw, ond gwared ni rhagw, oherwydd oedd ti yw dynas, a gallu a'r gogoniant. Amen. Amen. Ffocws bob un o'r caneuon y bore yma i'r groes, sydd yn jyst yn dangos y gwahaniaeth rhwng yr hyn den ni weld yn y byd trais tuag at bobl eraill den ni'n ei weld yn y byd o hyd. Ond hunan aberth den ni'n weld yn Iesu Grist, a dyna'r alwad arno ni i godi'n croes wrth gwrs. Hallelujah.
Hyfryd Iesu Grist yn olau byw. Fel ydych chi'n gwybod, am y 5 wythnos dwytha, da ni wedi edrych ar adnodau cyntaf y Bregeth ar y Mynydd. Heddiw, dwi'n gorffan y darn yma ar gyfres, ond yn 2026, na roedd yma ni'n ewig, da ni dod yn ôl i'r Bregeth ar y Mynydd. Oherwydd, mae mor bwysig ynddo i y ffordd da ni'n byw. A mae taflu goleuni ar y byd, a'r pethau da ni wedi sôn amdanyn nhw y bore yma wrth weddio. Mae dysgidiaeth be mae Iesu'n dysgu yn bendigedig. A mewn gwirionedd, da ni'n dod at be mae Iesu'n neud ydi esbonio y gyfraith yn yr Hen Testament. Y Deg Gorchymyn yn benodol, ond mae o yn rhoi pwyslais gwahanol i beth oedd wedi cael ei ddysgu. A da ni delio efo un, da ni wedi delio efo barod yn y gweddi, mewn mwy na un ffordd, sef bod pobl yn lladd i gilydd. Pobl yn mwydro i gilydd, pobl yn llofruddio i gilydd. A be mae Iesu'n ei ddysgu mor bwysig ac mor wahanol. Ia, na ni ddarllen mond hwn sydd gen i fel darlleniad. Beth am i ni ddarllen yr adnodau yma efo'n gilydd? Mae rhaid yn Mathew penod 5. Mae yna fersiwn tebyg yn Lug 12. Ond da ni yn Mathew. Darllenwch efo fi. Da chi wedi clywed beth oedd cael ei ddweud pobl ers talwm. Paid llofruddio. Ac y bydd pawb sy'n llofruddio rhywun yn euog ac cael ei barnu. Ond dwi'n dweud wrthoch chi, y sawl sy'n gweithio gyda rhywun arall yn euog ac yn cael ei barnu. Os ydy rhywun yn sarhau gyfaill drwy alw ni diod, mae'n tesmol i'r sgwydredrin. Ac os bydd rhywun yn dweud y diawl dod rhywun arall, mewn perygl o losgi yn anfer. Felly, os bydd ti wrth gyfarchodol yn y deml yn addoli Duw, ac yn cofio yno o gan rhywun gwyn yn derbyn, gan dothrwm yno, dos i wneud pethau iawn gyda'r mwyn cyntaf, cyn y gyflwyno dothrwm i Duw wedyn. Os bydd rhywun yn gyflwyno o rhywbeth ac yn mynd at i'r llys, secla'r mater ar unwaith cyn cyrraedd y llys. Rydyn well yn ti ddofyn ati o blaen y barnwr ac i'r barnwr o'n chymryd i swyddo droed y carchan. Gref fi, chyd i ddim dyfyrhau nes byddai wedi talu pob rhywio. Felly dyma da ni wedi edrych arno fo, y darn cyntaf mwy am manwl, a wedyn ar y diwedd mae Iesu'n rhoi 2 esiampl yn arbennig. Atgoffa chi beth da ni wedi bod yn ei wneud, os eidi'r sleid nesaf, ti ddim? Ar nesaf. Dyma ni, gwynfyda ar y dechrau, gwyn fydd y tlodion yn yr ysbryd, a mae o'n esbonio natur pobl y deyrnas. A wedyn, clodion yn yr ysbryd, rhai sy'n cael aru a daianddwyd, newid as ychedu am gyfiawnder, rhai trigaredd, pyr eu calon, y tangnefedwyr, yr rhai eridwyd yn achos cyfiawnder. Felly mae'r Iesu dweud, pobl fel hyn ydy pobl i. Reit, mae'n rhoi ysbryd a naws cyn cychwyn
a dim ond yn ei ddysgu'r athro mawr. Wedyn, ar ôl hwnnw, mae o yn sôn fel intro eto. Ffordd arall mae pobl y deyrnas, gan i'r sleid nesaf. Chi ydi halen y ddeian. Pan mae'r halen wedi colli blas. Halen yn effeithiol, da chi'n cofio, oherwydd i fod o'n cael ei defnyddio fel preservative i gadw cig a pydru. A pobl teyrnas Dduw o fewn i gymdeithas ac yn stopio'r pydre, yn stopio'r anghyfiawnder, yn stopio'r casineb. Mae halen yn rhoi blas, felly mae pobl Dduw yn ei gwneud. Mae halen yn peri syched am gariad Dduw. Mae halen y ddeian yn peri syched am Iesu Grist. Am yr angen i'w addoli fo. Mae halen yna. Dim ond ychydig o halen yn gwneud gwahaniaeth mawr. Felly mae peisiau bach mewn cawl mawr. Mae'r blas i'w gael yn y halen. Ac yna, Sul dwytha, mi oedden ni'n edrych ar Iesu Dduw. Pidiwch chi a meddwl mod wedi bod i ddileu y gyfraith. Cos mae pobl weithiau, mae'n amlwg bod Iesu wedi meddwl am hyn. O, di'r Hen Testament ddim byd i ddeud efo ni, oherwydd Cristnogion yda ni. Ond mae'r Beibl yn un stori Duw yn ymwneud â'r phobl o Genesis i Datguddiad. Ac felly er mwyn deall yr Hen Testament, da ni'n gorfod darllen y Testament Newydd, ac er mwyn deall yn llawnach y Testament Newydd, da ni'n gorfod deall beth sy'n mynd ymlaen yn yr Hen Testament. Dwi ddim wedi dod i ddileu y gyfraith, a mae'n pwysleisio bod pob gair o'r gyfraith oesol yn ddilys o hyd. Ond dwi wedi dod i gyflawni y gyfraith. A mae Iesu wedi cyflawni cyfraith a proffwydi drwy ddod â'r proffwydolaethau yn y Hen Testament yn wir. Mae'r Hen Testament yn dweud mae'r Meseia yn mynd i ddod. Yr rhai oedd yn rhodio mewn Eseia 9, gwlad o Dafydd Dudew a gafodd Lewis gorau. Hanes bachgen a aned i ni, mab a roed i ni. A mae lot o ddarna yn yr Hen Testament yn dweud mae'r Meseia yn mynd i wneud hyn, un fel hyn. Felly mae'r Iesu'n cyflawni proffwydolaethau yr Hen Testament. Darfu Moses a'r proffwydi dweud amdano. Mae'n cyflawni y gyfraith a'r proffwydi hefyd. Oherwydd fod i'r unig un ar ei gadw y berffaith at gyfraith Duw. Nath o'n syrthio, nath o'n methu, nath o'n pechu, nath o'n gwneud camgymeriad. Ac felly, dyma fo yn cyflawni y gyfraith drwy fod yn unig i fi. Hefyd mae o'n cyflawni, a rhyfeddod hwn ydy wrth i ni gredu'n Iesu Grist bod perffeithrwydd Iesu yn cael ei drosglwyddo i ni. Mae hwn yn, mae'n anghredadwy. Oherwydd yn bod ni yn methu ac yn syrthio, da ni'n gwybod am y gwendida'n hunan, ond mae Iesu wedi wneud o'r yn rhannu. Ac felly, da ni'n gallu codi ar yn traed a dechrau o'r newydd. Oherwydd fod Iesu wedi cyflawni bob dim y dyliau ni wneud yna ni'n hunan. Ac wrth gwrs, mi gyflawnodd o y gyfraith trwy roi ei hun yn aberth. Mae lot o'r cyfreithiau yn yr Hen Testament yn sôn am aberthu'n dydyn. Gnewch hyn, mae rhaid chi fita hyn, mae rhaid chi aberthu hyn a'r llall ar gyfer pob math o bechoda. Dyma Iesu'n rhoi aberth perffaith. Mae'r hynna wedi cyflawni a does dim rhaid gwneud rheini ddim mwy. Dyna pam bod ni fel Cristnogion yn bita porc. Mae yna reola diet does yn yr Hen Testament. Nid yn unig ynglyn â cig moch, ond ynglyn â... Mae gen ni ddewon i'n Iongred, ddwy sinc yn 2. Oherwydd bod nhw'n gwahanu bwyd llefrith a bwyd môr. Dwi'n edrych ar arfan nhw yma. Dyn nhw'n cael cymysgu nhw wrth i paratoi nhw. A mae yna reola ynglyn â beth â chi'n... Ond mae Iesu wedi cyflawni a da ni ddim yn cadw at reini ddim mwy. Da ni'n rhydd. Da ni'n rhydd. Bore yma, da ni'n dod at y darn
Da chi wedi clywed beth oedd yn cael ei ddweud wrth bobl ers talwm. Paid llofruddio. Na ladd yn Beibl William Morgan, gewch chi ofyn i Arfon pam bod o'n defnyddio'r gair llofruddio yn Beibl.net. Mewn cyfieithiadau Saesneg, maen nhw'n dweud murder hefyd, erbyn hyn yn hytrach na kill. Wedyn dwi'n cymryd bod na resyma ysgolheigaidd pam bod nhw wedi gwneud hynny. Na ladd. 6 gorchymyn yn y 10 gorchymyn. 10 gorchymyn, da chi'n cofio beth ydy 10 gorchymyn? Beth am i ni atgoffa'n gilydd? Beth ydy 10 gorchymyn Duw? Mae'r 4 cyntaf o'r 10 gorchymyn ynglyn â'n perthynas ni hefo Duw. A mae'r 6 wedyn ynglyn â'n perthynas ni hefo pobl eraill. Felly, dyma Duw yn dweud fel yma, Exodus 20 ydy hwn. Oedd o'n rhoi yr 10 gorchymyn i bobl Israel ac i'r byd mawr crwn. A dyma Duw yn dweud fel yma, fi ydy'r arglwydd eich Duw chi. Fi wnaeth eich achub chi o'r aifft lle roeddech chi'n gais weision. Yna does dim diwiau eraill i fod gen ti, dim ond fi. Paid â cerfio eilunod i'w addoli. Cofia ar y dydd Saborth i fod o'n sbesial. Ac yna mae'n dod un perthynas ni a'n gilydd, rhaid i ti barchu dy dad a dy fam, paid llofruddio, paid godinebu, paid dwyn, paid rhoi tystiolaeth ffals yn erbyn rhywun, paid â chwennu'ch tŷ ac eiddo pobl eraill. Peidiwch â cenfigeni wrth bobl eraill. Ac felly'r 6 ydy paid llofruddio. Felly mae'n ymwneud â'n perthynas ni a Duw, yn bod ni'n addoli un Duw, nid lot o ddiwiau. Da ni ddim yn gwneud eilunod fel Duw. A mae hynny'n cynnwys pethau yn bywydau ni, lle da ni'n rhoi mwy o sylw i fan bethau nac i Dduw, ac yn addoli pethau yn lle addoli Duw. Paid llofruddio ydy y 6. Mae hwnna ddigon syml, dydi? Peidiwch llofruddio. Hyd y gwni, da chi gyd wedi cadw at y gorchymyn yna? Gewch chi ddod ataf yn y diwedd os nad ydw i'n deud y gwir, oce? Bod ganddo chi gyfrinachau i'w cyffesu'r gweinidog. Paid llofruddio, na ladd. A be mae Iesu'n ei wneud ydy esbonio be mae hyn yn ei olygu mewn gwirionedd. A mae'n osodiad cryf gan Iesu. Dwi'n deud wrtho chi fod y sawl sy'n gwylltio gyda rhywun arall yn euog ac yn cael ei farnu. Os ydy rhywun yn sarhau ei gyfaill drwy alw'n idiot, mae'n atebol i'r Sanhedrin. Ac os bydd rhywun yn dweud y diawl dwl wrth rhywun arall, mae mewn perygl o losgi yn hân uffer. Bobl bach. Dyna ddiwedd arna fi. Dwi'n gwybod amdano chi, ond dyna ddiwedd arna fi. Oherwydd dwi wedi. Ac weitha'r modd oherwydd yng ngwendid, mae siŵr y byddai hefyd. A be mae'r Iesu'n ei wneud ydy, mae'n troi yr gorchymyn na ladd, paid â llofruddio yma, yn rhywbeth personol i ni yn hunan. Mae na ladd yn rhywbeth amhersonol. Da ni'n iawn, da ni ddim yn gwneud hynny, nag ydan. Da ni reit da yn dydan. Mae yna rei pobl sydd yn llofruddio ac yn lladd, ond dyda ni ddim yn gwneud. Ond mae Iesu'n ei droi o'n bersonol iawn i chi a fi, ac i'n hymddygiad, ac i'n perthynas gyda phobl eraill o'n cwmpas ni. Rwan ta, mae rhaid deall, mi oedd Iesu weithiau'n ddig, doedd. Oedd o'n ddig hefo'r pobl oedd yn gwerthu stwff yn y deml yn doedd, ac ath hwnna yn ddig a deud, da chi'n anghywir. Felly mae yna ddicter mae yna ddicter cyfiawn, lle mae'n iawn i chi fod yn ddig tuag at
Blant yn cael eu camdrin, tuag at tlodion yn dioddau, at bobl sydd yn frwnt tuag at bobl eraill. Ond mae yna ddichter anghyfiawn hefyd, lle da ni'n digio heb wir reswm am wneud hynny. Ac at dicter anghyfiawn mae Iesu yn cyfeirio yma. Da ni'n gallu digio'n rhwydd, da ni'n gallu brifo pobl, da ni'n gallu pechu'n erbyn pobl mewn ffordd sydd yn anghyfiawn. A mae rhaid cymryd geiriau'r arglwydd o ddifri. Y gair am idiot yn y fan yma ydy'r gair raca, sy'n golygu rhywbeth tebyg i pen dafad. Chi'n dweud pen dafad neu pen rwdan? Ar gyfer Calan Gaea ym Mangor, rwdan oedd mam yn rhoi i ni, mwyn gwacio'r tu mewn. A wedyn oeddech chi'n gwneud gwyneb. Cyn i'r Americaneiddio yma ddigwydd de. A pen rwdan ydy pen gwag heb ddim byd tu mewn iddo fo. Ac felly mae Iesu'n dweud, peidiwch â gwneud yn fach o bobl eraill. Peidiwch â meddwl bod pobl eraill yn ddiwerth, oherwydd mae pawb yn werthfawr, hyd yn oed os ydyn nhw'n gwneud pethau cwbl wirion sydd yn gwylltio ni. Oherwydd mae pawb wedi creu ar lun a delw Duw. Maen nhw'r un mor gwerthfawr a chi sydd yn sefyll ar bedestol yn dweud, mae'r rhain yn idiots. Sbiwch be maen nhw wedi wneud. A da ni yn teimlo fel yna yn tydan ni. A ddyliau ni ddim, hefo'r cyfraith ynddo, mae yna rhywbeth arbennig hefo cyfraith Duw. Dydwch am y deg orchymyn. Mae'r deg orchymyn fel cadwyn, reit? Dydwch cadwyn bapur. Chi'n cofio adag dolyg oedden ni'n gwneud trimmings i hongian o'r corneli i'r golad y canol. Ac oeddech chi'n gwneud cylchoedd ac llyfu nhw, a dref lasu'r glyd wan, ac oeddech chi'n gwneud addurn. Cyn i'r Americaneiddio yma ddigwydd yn y blith ni. Anyway, mae'r gyfraith fel cadwyn, dolenni di gosod at ei gilydd. Ac os ydych chi'n torri un dolen mewn cadwyn, da chi wedi torri'r gadwyn i gyd? A felly mae'r gyfraith, dwi mond wedi dwyn. Ac felly dwi reit da hefo godinebu a casau a lladd. Ond os ydych ni'n torri un dolen, da ni wedi torri'r gadwyn, a da ni'n euog o dorri bob un. Da ni'n bechaduriaid a da ni angen gwaredwr yn Iesu Grist. Ac oherwydd hynny, does na neb ohona ni gallu sefyll yn dweud, dwi'n well na pobl eraill. A mae hwn yn un o bwysleisiadau mawr Iesu Grist yn y bregeth ar y mynydd. Oherwydd be oedd y Phariseaid wedi wneud, oedden nhw'n dehongli cyfraith Duw, ac oedden nhw'n dweud, dwi'n well na pobl eraill. Dwi'n lot gwell na fy nghymydog yn y fan yna, oherwydd dwi yn talu degwm ar y planhigion i gyd dwi'n ei dyfu ac yn y blaen. A mi oedd yn gas gan Iesu Grist, rhagrith crefyddol. Oedd yn gas gan fo acwedd y Phariseaid, lle oedden nhw'n dweud bod nhw'n well na phobl eraill. A da ni'n gweld y pwyslais yn y fan yma gan yr Iesu, peidiwch a meddwl eich bod chi'ch hun yn well na phobl eraill. Oherwydd os da chi'n cega ac yn lladd ar, ac yn flin, ac yn filan, tuag at teulu a ffrindiau a chymdogion, yn y fan honno mae hadau, llofruddio a lladd. A mae mor bwysig yn y byd ni, lle mae llofruddio yn ffasiynol ym mhob canrif. Dyda ni ddim yn datblygu, dyda ni ddim yn dysgu'r wers. Ond mae Duw yn dweud, peidiwch a lladd eich gilydd. A da ni wedi gweddio a sôn bore yma'n do. A pa mor ffiad mae pobl yn gallu bod tuag at ei gilydd. Da ni'n gorfod cofio yn bod ni yn methu, ond yn bod ni trwy ras Duw yn cael yn derbyn, am bod ni wrth ddiolch i Dduw am
cadw at ddysgeidiaeth yr arglwydd. A mae'n anodd weithiau. Mae'n anodd. Ond mae'r Duw yn rhoi ysbryd. Reit, stori pregethwr, dwi wedi defnyddio hon yn ystod y 30 mlynedd o'r blaen. Felly os da chi'n cofio, gobeithio bod ti dal yn effeithiol. Fe o eilir a fi yn ysgol St Paul's ym Mangor. Ysgol Gymraeg, ysgol gynradd. Ac ar ddiwedd bob tymor oedden ni'n cael adroddiad. A mae gynna i'n baratowyd yn gynt yn y fan yma, mewn amlen brown. Cos nath yn chwaer nes, gadw rhai ohonyn nhw ac anfon nhw ata fi. Ac yn yr adroddiad, oedd o'n y dyddiad pryd oedd athrawon yn sgwennu hefo beiron yr adroddiad. A chi bo? Mae'n cut and paste am allu'n digwydd weithiau rwan, does? Mae'n gofod bod mor ofalus. A mi oedd yr athro'n diwedd y tymor yn rhoi yr amlen brown i chi. Dos a hwn i dy rieni. A wedyn, oedd enwch rieni, Dr a Mrs Tudur Jones, ar yr amlen, ac o'n i'n mynd adra yn barod i'w roi o i fy rhieni. A dwi'n cofio un tro sefyll y tu allan i Palwr Ffrynt. Oedd dad yn cael smoc yn Palwr Ffrynt. Gyda allan rhyw lyfr. Oedd hi a smocio. Ac oedd y drws wedi cael. A dwi'n meddwl, a ni'n meddwl, beth sy'n hwn, oedd ni'n mynd i agor o. Reit, mae rhaid mi fynd i rhoi hwn i dad. A dyma fi'n hel digon o blwc, a dyma fi'n agor y drws, a troi dwrn y drws, a mynd mewn i'r Palwr Ffrynt. Dad, sydd wyt ti? Iawn, os ydych chi'n ysgol, iawn. Mae'r athrawon di gofyn i mi roed hwn i ti. A dyma dad yn ôl o. Oedd dad yn cario cyllell bocad efo fo bob amser. Ac oedd o byth yn rhwygo amlen. Da chi'n cofio beth am eich rieni, drach? Rhyw nodweddion gwahanol yn nhw. Ond oedd o'n tynnu'r gyllell bocad allan yn hamddenol. Oedd o'n agor llafn y gyllell. A wedyn oedd o'n torri'r amlen frown yn bwyllog ac yn ofalus. A wedyn oedd o'n tynnu yr adroddiad allan. Ia. 1970 ydy'r un yma. Safon 2. Arwyddwyd gan Griff Jones, y brifathro. Dad dweud, ia, colew. Be ddigwyddodd hefo'r Saesneg? Ys dim gwneud rhy dda yn y Saesneg na dda. A da chi bod yr ydych chi yn amddiffyn eich hunan yn syth, de? Wel na ddo dad, ond mi o'na rei lot gwaith na fi yn y dosbarth. Chafodd Dylan Rowlands, ond 5 allan o 50. Ges i 10 allan o 50. Do'n i'n cynweithad â pobl eraill. A be oedd yn cael ei roi, gallai Alun fod wedi gwneud yn well. A da chi bod, dyna'n hanes i erioed, gallai Alun fod wedi gwneud yn well. Ond fel la, da ni'n byw yn bywyda, ynddo. Dwi'n cynweithad â hwn a'r llall. Dwi'n cynweithad â'r dyn na sydd wedi llofruddio. Dwi'n well. A beth da ni'n neud ydi edrych i lawr yn lle edrych i fyny ar yr un sydd wedi cyflawni y gyfraith. Ar yr un na ddioddef yn hytrach na llofruddio y bobl oedd yn ymosod arno fo, sef yr arglwydd Iesu Grist. Hwn ydy y cant. Hwn ydy'n safon ni. Nid yn gilydd. Nid yn gilydd. Oherwydd da ni'n ffiliedig. Ac felly, da ni'n gorfod troi at yr arglwydd Iesu i weld sut i fyw a bod yn nifydd i gyfraith Duw. Ac wrth iddo fo gloi, mae'n rhoi 2 enghraifft ymarferol i ni. Na'i'n deud llawer am rhain. Mae'n deud, os da chi'n mynd i addoli a mae gen ti ffrau fawr hefo rhywun, gad y gwasanaeth a dos at y bobl yna a cymoda hefo nhw. Mae'n ymarferol iawn. Byddai'n teimlo hyn yn aml pan dwi'n cymuno lle fel
bod yr angen i gymodi hefo pobl, dwi ddim mewn perthynas da hefo nhw. Felly, na ladd, ond mae'n ymarferol dydy. Cymoda hefo bobl wyt ti di ffrio hefo nhw. Tria ddod i berthynas well efo pobl sydd wedi gwneud drwg i ti. Dyma ffordd teyrnas ddiw. Ac yn yr ail un ydy, os ydy rhywun yn gyhyddo rhywbeth ac yn mynd ati'r llys, a'r pwyslais ydy delia hefo ffrau a gwrthdaro mor gyflym a phosib. Paid a gadael iddo fo lusgo ymlaen, oherwydd mae pethau fel arfer yn mynd yn waeth os nad ydy ti'n mynd at wreiddyn y drwg yn syth. Na ladd, medda'r arglwydd Iesu, paid a llofruddio. Be mae'r gair yn ddweud wrthach chi heddiw yma yn yr oedfa? Mwyn i enw, amen. Byddwn ni dod nôl yn 2026 at y bregeth ar y mynydd. Sy'n nesaf John Roberts, gan ni 2 oedfa dechrau'r advent, dechrau'r Rhagfyr, 2 oedfa Nadoligaidd, cymorth Cristnogol ar yr 14, a oedfa Carol a Chacen yn y pnawn, yn yr Capel Methodistiaid. Wedyn oedfa Llanllanast a Gwasanaeth, 21, ac yna oedfa dwyieithog hefo'n ffrindiau yn y Prynhawn am 3. Diolch yn fawr. God.